батырды жүздің бірі туса, биді мыңның бірі ғана туады екен. Яғни, би бол, би болмасаң би түсетін үй бол деген нәрсе, бұл қазақтың тектен текке айтылмаған дүниесі. Абай атамыздың айтқаны бар екен. Е, Құдайым, бала бер, бала берсең, сана бол қалсаң, саға қой, бала кіші демеңіз, ақыласы саға қой деп.